Nyang yum seulaweuen teuh na kata-kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Ha, lam seumayang pih hana sang nyan. Eh? Bak nyoe hana that meusyeuhu that lagée nyan. Jawab nyan. Cit na ipeudato nyan ba na kata-kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meusigoe keudeh keuh. Eh? Itu hana. Ideh brat malu sunnah itu ureueng nan Wahabi bacut. Ha? Menguntungkan Wahabi. Eh? Sallallahu alaihi wasallam. Teumasuk neupeugah Rasulullah ureueng kriet, ureueng-ureueng nyang manakala iseubut nama lôn, han item meuseulaweuet. Han item meuseulaweuet. Na ureueng seubut Nabi Muhammad, hana takheun sallallahu alaihi wasallam. Nyang kriet. Hah? Ha, mang, nyang berarti ka brat kriet, bak tingkat nyan kriet. Pane lom? Nah, al-bakhilu finnar. Ureueng kriet lah, lam nuraka.